Bazalwane, sike sinikele before siye ezwini lenkosi. Haleluya. Sike sinikele in the name of Jesus. No one can stand before when I call Jesus, when I call Jesus, when I call Jesus, when I call Jesus, I am free. When I call in the Uma ngikhumbula ngakwenzelwe ingozi angisoze ngabuye lemuva. Ayi. Uma ngikhumbula ngakwenzelwa ingozi angisoze ngabuye emuva. Uma ngikhumbula ngikhumbula. Ngikhonze ngakuye. No. Kweli xesha bazalwane, cela simeni ngeenyawo zethu. Cela siphakameni ngeenyawo zethu. Ndiyakholwa siready bazalwane, iintliziyo zethu zivulelekile ukuva izwi lenkosi. Haleluya! Ngoba lithi iBhayibhile umuntu akaphili ngasonka sodwa, kodwa uphila ngawo onke amazwi aphuma emlonyeni kaThixo. Ndifuna namhlanje ube ready for isonka sobomi, for isonka, the fresh manna from above. Haleluya! Ndiyathanda kweli xesha samkele utata wethu umfundisi uMukwena aze ngaphambili azosondla ngezwi likaThixo. Sikhwala izandla zethu bazalwane ngegama likaJesu. Nantiyana silibona ngamehlo enhliziyo izulu Glory, Hallelujah. glory, Hallelujah. glory. Gama lenkosi malibongwe. Glory to Jesus. Ungambulisa kwakhona oseqaleni kwakho umvuyele nyhani ngoba kuzoba mnandi. You may meet your neighbor next to you. Kuzoba mnandi bathandekayo. Be nice. Hallelujah. Kuzoba mnandi. It's going to be nice. Amen. Amen. Ngumuntu ongakuthandi ukudla kuphela xa kuphakwa akhubeke. It's only the person who doesn't like food who will be offended. Kodwa ke kuzoba mnandi. But it's going to be nice. Mandiqale ke ngokuthi Let me begin. masamkele abasivakatshele namhlanje. Let's welcome all the people who visited us. Hallelujah. Amen. Samkele abazalwane bonke abakhona phakathi kwethu. We welcome everyone in our midst. Hallelujah. Amen. Aha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Samkele abazali bethu abasibukele ku Facebook. We welcome those who are watching us on Facebook. Glory be to Jesus. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Sikhonze kakuhle izolo, siqinisekile uba sikhonzile naye umfundisi uJonathan. We had a great service last night, and we are sure that we were with our pastor, Jonathan. Ukhonzile nathi izolo. He was fellowshipping with us Because simbonile yesterday indicator egroupini. because he indicated in the group. Hallelujah. Amen. Kukhona ke abefundisi phaa kweliya lizwe endibona uba banesisimilo, banale character yam. There are other pastors that I know that have the same character as mine. Ungathi ucinga uba bebengekho kanti bakhona. You may think they were not there, but they were there. Hallelujah. Amen. Ndiqinisekile sikhonzile. Phofu ndiyazi sikhonzile nomfundisi uAaron Greer. I know we served with Pastor Aaron Greer. Bafana kanjani ke nami kabazalwane, especially awungangathi uba ngobani ngabazalwane character ba reserved, abathaya ba reserved. Those saints, they are just like me. Their character is reserved. Just Hallelujah. Amen. Ndingumntu onjalo ke nam, siyabonga bathandekayo. I'm also like that. Amen. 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 Silungisela uba ke bangothuki abantakwethu, sithi simnyama sinje kube kuthethwa nesilungu. We're just making sure that the people who are here may not have any problem, they may understand. Haleluya. Kungoba sinabazalwane abangeva noba ndithini njengangoku, abakhonza nathi kuFacebook. It's because we have those brethren that don't understand Xhosa. Malibongwe ke igama likaYesu. Amen. Ndimi ke phambi kwenu ndisindisiwe. I'm standing in front of you saved. Njengangoku ndisezulwini. Right now I'm in heaven. Ngicela uyikholwa le nto endiyitshoyo, enze njalo. If you believe, just do like that. Ngokukhethekile ndibulise uGeorge. I would like to greet Brother George. Ufikile izolo sesiphumile enkonzweni. He came yesterday after the service Wathi ufuna mna apho ndikhona. and he said he's seeking for me. Amen. So siyabonga ke mfowethu, siyakwamukela ngokukhethekile We ngegama are leNkosi. happy to have him today. Ebebekhona ke ubachazela uba sazana phaa egrawundini. Those who were there, he told them that he knew me from the ground, Hallelujah. soccer ground. Kule ke yami area, hayi wethu, hayi ndiyaziwa kule yami area. In my area, everyone knows me. Qha ukhona umfo ongasekho emhlabeni owayephazanyiswa nam. There is a brother who is normal, but they used to confuse him with me. Ndiyakhumbula ngenye imini ndidibana nomnye umntu eKokstad endibalisela ngomngcwabo besikuwo eVoveni. I remember one time I met someone in Kokstad and NguThabo Mutapa endithetha ngaye. He is Thabo Mutapa. So wayendinika ingxaki ke uThabo, ndiyacinga uba nam ndandimnika ingxaki ngoba yena wayengasindiswanga, mna ndisindisiwe. Yeah, I was giving him problems. Mhlawumbi naye akadibani nabantu bethi molo mfundisi. Amen. Alibongwe igama leNkosi. Into endiyiphakamisayo ukuthi ke noko kule area ndinaxhala, ndiyaziwa, yile nto ndizama ukusindiswa noba ndifuna. Amen. I'm happy that in this area I'm well known. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Masingalibazisi Without waste of time, kuba size ezwini lenkosi. because we are here for the word of God. Size ekuzokhonza kuzokhonza inkosi. We are here to serve the Lord. Siphethe ke amazwi We are here with the words. okanye siqhubeka nochungechunge okanye iseries We continue with the series ethi kuthetha intsingiselo yomnqamlezo. The series that says the meaning of the cross. Yo, nikhona bathandekayo? Are you here, brethren? Sithetha ngentsingiselo We yomnqamlezo. are talking about the meaning of the cross. Niyazi uba uYesu ikhona into ayithethile ngomnqamlezo? Do you know that Jesus said something about the cross? UYesu khange athi sikholwe emnqamlezweni. Jesus didn't say we must believe in the cross. Niyayikholwa le nto endiyitshoyo? Do you believe what I say? Ngakhange ayitsho loo nto uYesu. Jesus never said so. UYesu uthe masikholwe kuye. Jesus said we must believe in him. Kodwa uthethile ngomnqamlezo. But Jesus spoke something about the cross. Uthe siwukhumbule. He said we must remember it. Hallelujah. Hallelujah. Uthe siwukhumbule. He said we must remember it. Amen. Amen. Ude athi kwenye indawo ngamaxesha onke. He even said in another place, at all times, Nisidla lo mzimba at all times, esisonka. you partake in this. communion, Nisela le ndebe. Drinking from this cup, Oku kwenzeleni you ukundikhumbula. must do all this in remembrance of me. Zimbini iinkonzo azishiyile. There are two services that he left Athi masimkhumbule ngazo. That he said we must remember him with. Sisidlo senkosi. It is the Holy Communion Ukubhaptizwa emanzini. And with the water baptism. Ngoba ezi nkonzo zombini And these two services, zisikhumbuza into uYesu wayezoyenza emhlabeni. They reminds us of what Jesus has came to do here. Haleluya. Amen. So sis masiqhubekeni ke. Let's continue. Ndithe ke kule weekend I said in this weekend, kuba ndizazi uba ndithetha kakhulu. Since I know that I speak a lot, Make siye iBhayibhile ke kuthethe yona kule weekend. Let's allow the Bible to speak on its own. Asizuvula ivesi enye siphume. We're not just gonna open one verse and go Ngoba kufuneka ubani nobani aphume enelisekile because everyone has to be satisfied kukuthetha kwelizwi likaThixo. Because of the word of God. Umqokazo obovu uthi iwisile. And the Wesel says, Sinelizwi likaThixo. We have the word of God. Sinobomi ngalo. We have the life through it. Ndake ndatsho ndisatsho. I once said it and I'm still saying it. Naxa ndingamenye wisile. If I can be invited in Wesel, Ndiyeka ncinci iBhayibhile. I can just stop. Ndiye phaa emaculweni. I can refer to the songs Ngoba ayalishumayela ivangeli aleqile. Because the hymns, they preach the gospel on their own. Akunandaba noma ungathi uyeRhabe. It doesn't matter if you go to Presbyterian, Yes, noma ungathi uye-Afrika. Even if you can go to Africa, Yeka iBhayibhile xa ufika phaa. Just leave the Bible when you Khawujonge get there. amaculo akhona. Just look to their hymns. Ayibeka ivangeli icace cha. Their hymns will just tell you about the gospel. Hamba uye kwabasindisiwe. Go to those who are saved. Liyeke iculo lakhona. Just leave their hymns. Banike iBhayibhile. Give them the Ngoba word. yilona nto abangayikhathalelanga izwi likaThixo. What they don't care about the word of God. Abantu abasindisiwe bayahlupha. The people who are saved has a problem. Abaphili ngokwezwi They likaThixo. don't live according to the word of God. Baphila ngokwentando They yabo. live according to their will. Baphila ngokwexesha langoku. They live according to the modern time. Bahambisana nexesha. They go according to the modern time. Bayekile ngokuba ngabazalwane. They are no longer the brethren. Sizanuse zengqondo. The Psychologists. psychologists. Hallelujah. Amen. Bazizanuse ngababe-paradigm shift. They are the psychologists. Bathi uThixo uhamba namaxesha. They say God goes with the paradigm shift. Kodwa iBhayibhile yabo ithi But the Bible says izolo, yesterday, namhlanje, today, naphakade and forever. Usenjalo He is uYesu. the same. Jesus is the same. Make nditsho. Let me say this. UYesu akahambi namaxesha. Jesus doesn't go with the paradigm shift. Ngoba kaphili ngokwexesha. He doesn't go according to the time. UYesu uphila ngonaphakade. He lives forever. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Sandelwe ngonohlalonhle. We've got lots of psychologists. Sandelwe zii-social workers epulpit. We've got lots of social workers in the pulpit Because social worker umsebenzi wayo because the work of the social worker, kuba umntu ahlale kakuhle. it is to make people to stay. But umshumayeli But the preacher, linxusa. it is the An ambassador. ambassador. Haleluya. Amen. Uthetha into ayinikwe kwilizwe asuka kulo. He speaks what he has been given from the nation where he came from. Bengisazi noba sizi-foreigners. Do you know that we are foreigners? Hallelujah. Umntu esindisiwe If you are saved, ngumntu wangaphandle. You are a foreigner. Hallelujah. Umntu osindisiwe If you are saved, nditsho kowabo even at home, ngowangaphandle. You are a foreigner, even in your family. Niqunukile ke ngoku. Are you offended now? Ndithi umntu osindisiwe If you are saved, ephakathi kwamkwena even in your family, ehleli nabakwena with your family members, kodwa ungowangaphandle but you are a foreigner. Ukuze ivangeli icace kwifemeli yakho In order for the gospel to be clear in your family, phila njengomntu wangaphandle you must live like a foreigner. Andithi zonda ifemeli yakho I'm not saying hate your family. Andithi thuka ifemeli I'm not yakho saying you must insult your but family, iveza impilo yakho but you must live. ndingowangaphandle It shows that you are a foreigner. Nanko umntu osindisiwe That's the believer. And umntu That's wangaphandle and the foreigner, uyathandwa ngabantu baloo ndawo they love the people kanti uyazondwa ngabantu baloo ndawo and they also hate the people of that place. They hate them. Xa izinto zibahambela kakuhle When the things are going well with them, abanandaba nawe they don't care about you, abantu baloo ndawo the people of that place. But when their backs against the wall Xa imqolo yabo is against the wall, xa besengxakini when their backs against the wall, bayazi uba wena ukwazi ukokha walapha elalini uyadula amen. Bafuna umntu wangaphandle And they want the foreigner. Alibonke igama lenkosi Amen. Malibonke igama lenkosi Amen. Kuthiwa abangaphandle ba-cheap yethu umsebenzi wabo u-perfect They saying the foreigners are very cheap, but their job is so perfect. Kodwa walapha elalini But the one who is from uyadura is so expensive, and uyarobha but is also the work is not so good. Their work. Ngani banyandiva Do you understand? Ndiyanazi uba ndilibele zimesilane ngonyeka le nto endiyitshoyo You don't understand what I'm saying right now. That is why That's why kwii-area zethu in our areas, iivenkile ezininzi lots of shops, zezabantu bangaphandle it's for the foreigners. Ivani bozeno sebethi zeno mna ndingumkrestu andingo-xenophobic I am a Christian. Malibonke igama lenkosi ngoba banendlela yokuyifaka into yabo Because they have their way of putting their thing. Banendlela yokuyenza into yabo They have their own way of doing their thing. Banendlela yokusondela kubantu baloo ndawo ngento They yabo have their own way to draw to people of that place. Abasondeli ngento yenu They don't draw closer to you with your own thing. Basondela ngento yabo They come closer with their own thing. Uthi kutheni bengakuboni ke ngokwena kule leya yakho usindisiwe That's why they don't see you. Awuvezi into yakho It's because you don't show your thing. Ufuna ukuzifanisa You nabo just want to be like them. Ufuna bangakuthathi You serious don't want them to take you Ngoba serious. kutheni ngoba ungowangaphandle Why? Because you are a foreigner. Ungowangaphandle You are a foreigner. Andinize emvuselelweni You are here for the revival. Imvuselelo kule weekend noma ungayaphi Revival. Wherever you Kule go, weekend imvuselelo this weekend is revival. Oh haleluya Amen. Oh haleluya Amen. Phila njengomntu wangaphandle You must live like a foreigner. Oh masenebhayibhileni seyazi uba sendacinga uba sesizawugqiba masiqaleni Let's go to our Bibles. Kodwa niyakhuthazeka Are we encouraged? Ndiyathemba uphethe isiXhosa seso-ready moment ne-microphone mnikeni microphone lulwimi olu olusicaceleyo nolusikhanyeleyo amen Amen. Sithe ke kuqala izolo We said yesterday umnqamlezo kaYesu the cross of Christ usizisele umnqophiso omtsha it brought a new covenant. Amen Amen. Futhi ndathi izolo I even said yesterday, thina bantu abangengomayuda us who are not Jews, khange sibe phantsi kwamthetho kwasekuqaleni we were not under the law from the beginning. I-10 Commandments The Ten Commandments, imithetho elishumi the Ten Commandments, asiyinikwanga thina it was not given to us. Hayi, benditsho izolo. That's what I said yesterday. Sinikwe ngokwemithetho lishumi. We were not given 10 Commandments. Glory. Amen. Hayi. Imithetho elishumi ibinikwe amaYuda, uSirayeli. The 10 Commandments was given to the Jews. Kodwa ngenxa ungathi ke ngoba singanikwanga i-10 Commandments. You must not say because we are not given the 10 Commandments Ucinga usindile. and then you think you are safe. Because incwadi yabaseRoma 2 verse 14. Because the book of Romans chapter 2 verse 14, Uba ndiphazama. if I'm not mistaken, Ibeka kakuhle. it states clear Uba laa nto ebhalwe emthethweni that what's written in the law, ifakwe apha ezintliziyweni zethu, isesazeleni. it is in our 10 Commandments. UThixo ilula into azawuyenza. There is one thing that God will do. Uza kujika kubhekisa isazela sakho. He will show you your conscience, Sifike isazela sakho singqina and your conscience will agree uba ndandikuxelela that I've told you ikhona into erongo nerayithi. that there is something wrong and right. Ndandikuxelela I told you ukhona umuntu odale yonke le nto. there is someone who created all of this, Wena zange umfune. but you didn't want him. Wena wathi ukhule ekhaya kukhonzwa kanje. You said, "I grew up at home and we were." Makathi amen umuntu omnyama. Wena wathi ukhule ekhaya kukhonzwa You kanje. said you grew up like this. Nangoku wena wenza izinto zasekhaya ngendlela okhuliswe ngayo. Even now, you are doing what you grew up doing, Kodwa isazela but your conscience sasikuxelela used to tell you ikhona into enamandla ngaphezu kwalo yenzayo. there is something powerful above what you're just doing. Ukhona umuntu onamandla ngaphezu kwale nto There yenzayo. is someone who is more powerful than what you are doing. Ukhona umuntu onamandla ngaphezu kwalo nimkhonzayo. There is someone who is powerful than the one that you are serving. Uthi wenziwa yintoni umuntu omnyama You say what makes the black person ekhule ekhaya kukhonzwa inkolo ngenkolo yesintu? Even if you grew up at home serving ancestors, Haleluya. Amen. But kuthi kunjalo Even though esazi uba abadala bambhekile, knowing that the ancestors are watching him, kodwa phume but he will leave ayofuna ixhwele and then he will go for the ekungeyililwe lalapha. who doesn't belong here. Niyazi uba yintoni emenza loo nto? You know what makes Sisazela the conscience? sithi ikhona into enamandla. There is something that is more powerful than this. Sisazela. It's the conscience. Uthi kutheni ke ngoku selifumene ixhwele kwamhlaba yalingana You know why? Even when he got those witch doctors from, aphinde eva kukhona elipowerful apha emhlotsheni, then you will hear that there is a more powerful witch doctor, akhetha uba namabini. And then you will decide to have both. Ngoku unezinto ezintathu ngoku. He has three things now: Ngabadala, his ancestors, lixhwele kwamhlaba yalingana, the witch doctor from Mhlabialingan, lixhwele emhlotsheni. The witch doctor from Tocheni. Ithi le nto kuye This thing says to khona him, into enamandla. there is something powerful, more powerful, And ikhona and it is. because thina kwaMkwena Us in Kwena, xa bengeniswa kwaMkwena abantu bakwaMkwena when they enter into the family, bangeniswa ngegusha. They enter with a sheep. Abanye bangeniswa kwezinye iindawo ngebhokhwe. Some they enter into the family with Kuphalala igazi and the blood will be shed ukuze lo mntu ebe safe kule family. In order for this person to be safe in this family. But eli gazi liyaphelelwa ngamandla. But this blood fails. Kufuneka imali eli gazi lihlaziywa. This blood has to be renewed. Bendicela ukushumayela. Let me preach. Bendicela ukushumayela. Can I preach? And ungenisiwe ke ngoku ngeli gazi, that is why You've entered with this blood. umntu osindisiwe If you are saved, ungeniswa kwelinye igazi, you enter into another blood. Igazi lemvana. The blood of the Lamb. Laa gusha, laa mvana irepresente ezi gusha zethu. All these lambs, they represent all these. Lowo Yesu represente ezi bhokhwe zethu. Jesus represent all these goats. Sawuyifunda iBhayibhile, When you read your Bible, kwakusetyenziswa igusha they were using the sheep okanye ibhokhwe. or the goats. Sawuyifunda iBhayibhile, When you read your Bible, kwakusetyenziswa inkomo they use the cows okanye ihobe. or they use the dove. Zehlinzeyiphi Even if you can start, zazirepresenta uYesu zonke. they were all representing Jesus. Ngoba uYesu sefikile. Now Jesus has come. Negazi elaphalala kwaba The kanye. blood was shed once and for all, Ukuze ufike emandleni. so that you can enter into this power. Ukuze ufike enkululekweni. And for you to enter into this freedom. Hayi andikugwebi. I am not judging you. Hayi andikulahli. I am not judging you, Kodwa ndiyaupdata your software. but I am updating you. But even if I can update your software, Nobody update, ingekatshintshwa i-hardware. but if your heart is not changed, Ndithi ingekatshintshwa i-hardware. if your heart is not changed, Mandakakosheleba. Ngoba ndibona ndime apha nje. If you see me standing here, Yatshintshwa i-hardware. my heart was changed. Ndasiwa kwi-operation room. I was placed in the operation room. Igama laloo ndlu kuthiwa ngumnqamlezo. That room is called the cross. UThixo wandiqhaqa apha esifubeni. God operated me in my chest Wakhupha intliziyo endala. and removed the old heart Wayilahlela ngaphandle. and took it out of the way. Wathatha intliziyo yakhe entsha. And he put a new heart Wayifaka apha kum. and he placed it in me. Kwathiwa update ne-software. And he updated my mind Le hardware and my heart. ayingena virus. Akukho virus engenayo. There's no virus that enters But here. iyakwazi ukuthi i-virus apho. It can go to your mind. Yile nto kusithiwa That's why they say hlaziya ingqondo you yakho. must renew your mind. Update your software. You must renew your mind. My Lord Jesus. Mandiphinde. Let me say it again. Ungavumeli nam lo. Don't allow even myself Uthi sowusindisiwe. while you are saved. Ndithi ingxaki yakho yintliziyo. And I tell you that your problem is your heart. Umntu osesindisiwe If you are saved, akanangxaki entliziyo. we don't have a problem with the heart Because intliziyo yakhe intsha forever. because our heart is new. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Yes. Ehe, ndithetha ngomnqophiso omtsha. I'm talking about the new covenant. Uthi uYesu, uthi uThixo God says ngoJeremiya, through Jeremiah, ye maSirayeli, Israel, kunexesha elizayo there will be a time coming apho ndiyawenza nani where I will make you, umnqophiso omtsha. I will make a new covenant. Umntu ongasindiswanga If you are not saved, engengomYuda who is not a Jew, akho nto emdibanisa nomnqophiso it omdala. has nothing to do with the old covenant. Hallelujah. Ayikho. There's nothing. Uyabona ke kulo mnqophiso endizawenza nani omtsha, When I'm talking about this new covenant that I'm going to do with you, ndizawufaka umthetho wam ezintliziyweni zenu, I'm going to put my law in your hearts, ndiwubhale ezingqondweni zenu. and I will write it in your mind. Ndizawuninika umoya omtsha. I'm going to give you a new spirit. Ndizawuninika intliziyo entsha. I'm going to give you a new heart. Nantsi into ebizwa uba ukusindiswa. And that's what we call salvation. Xa ke ezulwini kwaba bodwa izandla. You must clap your hands. Ukusindiswa ayikongena cawe yabasindisiwe. Salvation is not to enter or to fellowship with the saints. Ukusindiswa ayikokuhlala ewisini uhlupha abantu abangasindiswanga ewisini ngale ntsindiso yakho. Salvation is not to be in Wesel and then you just offending those people who are not Ukusindiswa saved. kukutshintshwa kobomi. It is your changed life. It is Into your changed ebenguze life. ecaweni ngoku The reason why you go to the church ufuna abantu abasindisiwe and you're looking for those people who are saved, kungoba ubomi bakho butshintshe. it's because your life has been changed. Ah, hallelujah. Ndithe kule nkonzo, I said in this church, kule cawe, in this church, igama lecawe litsha ngu-because. the new name of this church is because. Akungo in order for. It's not in order for. Ayingo in order to. It's not in order to. Sidlulile kwenzeni into ukuze. We've passed in doing things in order to. Kodwa singenile kwenzeni izinto ngenxa. Now we've entered into a place where we do things because. So xa uzapha ithi sisapha because. So when you come here, you say, I'm going Glory! Because Because he lives, I can I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know who holds my future. And life is where the living just because he lives. Yayiva ke because church. Hallelujah. Thekuwe izolo. I said yesterday, Asixoleli ukuze sixolele. we don't forgive so that we may be forgiven. Sixolele izono zethu Forgive our sins njengoba sibaxolela abasonayo. because we forgive as we forgive those who trespass against us. Ake ndikuphe nantsi test. Let me give you this test. Andithi uyazazi wena abantu baxola kanjani wena. You know how you forgive people. Andithi uyayazi. You know, Wena you forgive but you forgive kodwa wena. Wena you forgive yet. wena uyaxolela kodwa. Uthi ke ngoku wena xa uthandaza. But when you pray, Thixo ndixolele but you're saying, God, forgive me. But kaloku uthe ndixolele njengoba ndibaxolele. you said, forgive me as I forgive. uYesu wayenzani kuba wethu asezulwini? What was Jesus doing? Wayebavezela ukungabi namandla abo ukugcina umthetho. He was showing them how powerless they have in order to keep the law. Kodwa thina But us, be-New Testament, of the new covenant, thina sisindisiwe, as we are saved, sixolela kuba we forgive because we are forgiven. Sidlulisa into eyenziwe kuthi. We give you what has happened in us, Not esifuna uThixo ayenze. not what we want God to do in us. Khawuthandaze ke nje ndishumayele nyana. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, Baba Somandla, qhubeka uthethe, Nkosi yamakhosi, simamele. Haleluya, haleluya, haleluya. Qhubeka Nkosi nale revival, qhubeka nayo Simakade. Baba Somandla, impilo zethu mazingafani nakuqala, masingafani nandlela besiyiyo. Ngegama likaJesu waseNazaretha, change us ngezwi lakho, change our lives in the name of Jesus. We give you all the glory. Qhubeka uanointe umntwana wakho in Jesus' mighty name. Amen. Ingaba le introduction ihamba kakuhle? Is this introduction going so well? Makaphakamise isandla uthi uyandiva. You can lift up your hands if you say you hear me. Glory. Amen. Glory. Amen. Bendibanjwe nje la nto New Covenant bazalwane. Amen. Sabe sesithi izolo. We also said yesterday, Umnqamlezo kaYesu the cross of Jesus, usenze saba noxolo noThixo. it made us to have peace with God. Ndide ndanithume Assemblies of God. I even sent you to Assemblies of God. Ngathi abantu bakhona xa befakaza bathi I said those people, when they testify, they say, ndinoxolo noThixo, I have peace with God, uxolo nabantu. I have peace with man. Umnqamlezo wenza loo nto. And that's what the cross does. Uba noxolo nabani? You have Not peace with God, Noba kududuma kangakanani, even if there's thunderstorms, unoxolo noThixo. you have peace with God. Noba uxabene nalowo omaziyo apha elalini, If you have something wrong with someone else, bakuxatyanwa nalo, kodwa unoxolo noThixo. but you have peace with God. Noba uthuswe ngulo wazi uba xa ethethile into uzawuyenza. Even if someone who is really known Threatens you, Kodwa akho nto yenza uba usaba abantu. But you don't get scared Ngoba unoxolo noThixo. Because you have peace with God. Sime apho ke izolo. That's where we were yesterday. Sime apho ke izolo. That's where we were yesterday. Yala Nkosi. Singatheli imfundiso imfundiso zakho zezingakho uze uze usivuse sive. Hallelujah. Point number 3. Namhlanje sizothi Today we are here to say umnqamlezo the cross, usizisele uxolelo lwezono. It brought us the forgiveness of sin. Ngeke uyifumane ecaweni le nto enditshoyo. You will not get it from the church, what I'm saying. Akukho ukuxolelwa kwezono ecaweni. There is no forgiveness of sins from the church. Abantu abasindiswe bayathanda ukudlala ngamagama. Those people who are saved, they like to play with words. Xa uthe ecaweni bayazi uba utsho bona. When they say church, they know that you are not talking about So them. uzutsho bona funeka uthe enkonzweni. In order for you to say, Dlalwa nje ngamagama. Tshintshanisa nje ibhola mna ndiyifunde mhlophe mna ndifune kuyo. Hallelujah. Noba ungaya kweliphi ibandla lisindisiwe. No matter which church you go, Udibane nophi na umshumayeli osindisiwe. You meet any preacher who preaches the cross, or Ngeke akunike uxolelo lwezono. They will never give you forgiveness of sins. Never. Because uxolelo lwezono The forgiveness of sins silunikwe ngokufa kukaYesu. we are given by the death of Jesus Christ. So umsebenzi webandla, The work of the church, umsebenzi womshumayeli, the work of the preacher, ukukhomba abantu kumxoleli wezono. It is to point people to the one who forgives sins. Hallelujah. Amen. Ngale mini uYesu efa The day Jesus died, ngo-33, year 33, ngalo mini esifa that year, that day, nge-14 zika-April, that's in that year, 14th of April, wafa nge-14 zika-April. He died on the 14th of April. Glory be to Jesus. Amen. Cha khona abangenangqondo. There are those people who don't have sense. Bathi thina asiyazi indaba yepasika. They say we don't know about the Passover. Ngomnye unyaka lo Yesu ufa ngoMatshi. One year, Ngomnye ufa ngo-April. It's in April. Nabangenangqondo bahlele. Those who know sense, they will be laughing at us. Well said, brother, well said. Amen. Yewethu ikhalenda yamaSirayeli namhlanje A Jewish calendar today, akuyiyo leyo iphethe wena ngoku. It's not the calendar that we have here. Ibifuna nje a bit of a history lesson. It just needs a bit of a history. Ayifuna Bible, just i-history. It just needs a history. That's why ndithi abanangqondo That's why they say ngoba bahlulwa i-general knowledge. They don't have a general knowledge. Leyaziwa ndim ndingazi nesilungu kodwa yona ndiyayazi general knowledge. Amen. Ikhalenda yakwaSirayeli A Jewish calendar, ikhupha iinyanga ezimbini kule yethu. It just shows 2 months in this year. U-April wamaYuda And April of Jews, udibanisa uMashi no-April kuthi. It combines March and April. So i-14 ka-April yamayuda The 14th of April of Jewish calendar, kuyenzeka ingqwabane noMatshi wethu. It happens, it goes with our March. Kuyenzeka ingqwabane no-April wethu. Sometimes it can go with our April. Dlulile ke kwabo. Amen. Okay, bhaxa bhinqisa amasele emva kocango. Amen. Ngoba nawe xa ungayihlaziyi isoftware. If you don't renew your mind, Unento endibhiziyo, brother George. I'm so busy with U-update my software. Renewing my mind. Based on my hard work, not based on who says what. Amen. Thulile apho. Hallelujah. Passed from that. Amen. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Okay. Sithi ke isizisela le nto uxolelwa ntoni na? It brings forgiveness of sins. Bani wake waya kwenye indawo kuthiwa ndiyakholwa kubani? Have you ever been in a place where John they say, asibethe nje John. Kanti ngithume uyisile. Ndifike kule nto abayithandayo. Amen. Ngoba ayimnandanga inkonzo kuba xa ufike kuthiwa yiyona yona That's it. ndithetha inyani. Yes. Ngeyona yona nto. Yeah, that's the real thing. Because that is the creed of the apostles. Amen. Umyalelo wabapostile. That's the message of the Renew apostles. Software update. Amen. Ndiyakhumbula. I remember. Ndandikhule umbhedesha ubethwa ngabantu abasinzi, hayi bhedesha. Amen. Ndakhula kodwa nam ndafuna ukuba yintoni qha undiyele ke ngabathenwa. I'm not talking about. Abafundi into bengayiqondi. Funeka oFilipe. Bathi uyayiqonda nale nto ibhedesha. Do you understand? Bathi abathenwa ndingayiqonda kanjani engekho ndibhalisela. Hallelujah. How can I know it without anyone explaining to me? Ah. Amen. UYesu xa esifa, When Jesus died, wafa ungenazalwa wena ndithi. he died before you were even born. Bamambona Yesu. Have you ever seen him? Hayi le ngathi akambona. Glory! But ngemini esifa, That day when he died, wayefela izono kuqala ezika-Adam. he died for the sins of Adam first. Wayefela izono zam eziseza. He died for the sins of my sins. Ngicela ukuthi isilungu nje. That's how powerful Jesus is. Ile nto ebonisa ubukhulu Xa esifa George, wayekwazi. When he died, he knew you. Ufele nabazalwayo ngoko esibhedlele. He died for those who are born right now. Izono, njengoba kuthiwa ingelosi ingelosi. As we are saying, this is the I think I understand a little bit uthini xa uthi because ufelwe. He Naye uxolelo lwezono lumlindile lolwakhe yedwa. The forgiveness of sin is for him. Ndithe nalonxilayo phaa ekhaya nalothakathayo nalowenza bonke ububi naye uxolelwe izono zakhe. Even the one who is a drunkard has been forgiven. The sins are forgiven. Shota nje bayowamkela uxolelo. The only thing that he wants, he just needs to receive. Imali kaBhelebe ingenile. The pensions money has come in. I-350 ingenile. 350 has come in. Kodwa ukuze ikusebenzele, But in order for it to work, hey, ababambi ilayini yoyikhupha. you must be in the queue to withdraw it. Awusindiswa ngomahala, funeka kube nguwe oyo-withdrawa your salvation. You must go and withdraw your salvation. Ngoba uzawudinwa ngabo babuya sebenxilile eposini. Hallelujah. Benxile imali abaye bayayithatha. Amen. Uthi bayakuphaphela kanti neyakho ipha eposini. Also yours is there in the post. Bayadikwa ngabantu abasindisiwe. They are offended by those who are saved. Ngokungathi abafelwanga bona nguYesu. Just as if Jesus didn't die for them. Uzuphume ekubhorekeni ngabantu abasindisiwe. In order for you not to be bored by those who are saved, Yiya phaa beye khona. you must go where they were. Where they Yiya phaa beye khona. You must go to where they go. Where they went. Le nto abayiyo bazenzelanga. What they are, it's not, they just didn't do it. Kusayine uPresident Ramaphosa. And the President Ramaphosa signed it. Malibongwe igama likaYesu. Hallelujah. Malibongwe igama likaYesu. Hallelujah. Kodwa ko Ramaphosa uzozokunika imali esandleni. And there's no Ramaphosa who will give you the money. Hey, kodwa igunya lisegameni lakhe. The authority is in his name. Lithathe imali kuye. It took the money from him Layibeka kwi-akhawunti yakho. Uxolelo lwezono. The forgiveness of sins. Ndithi wafela nezizayo. He died for those who will be committed in the future. Uyabona njengoba usenza wona nje kumaphepha. Since you're still gonna sin, Zaxolelwa nezo. Even those sins that you're still gonna commit have been forgiven already. Bengicela ukuthetha enye into. Let me say this. Xa usindisiwe, When you are saved, izono zakho your sins, azikho phantsi kwegazi likaYesu. It's not under the blood of Jesus. Okay? UYesu akahambe efihlana nezono zabantu. Jesus doesn't go like hiding the sins Ngoba of people, akanaxesha yoba ngenye imini azikhuphe. Because there is no place where he will be revealed. But he wipes those sins away. Uyazisusa. Uthi uYohane, John said, hehe, nantsi imvana "Here is the Lamb ethwala that carries isuse and removes isono sehlabathi. the sin of the world." Ukuba usenengxaki yomthwalo wesono, If you still have the problem of sin, mhlawumbi besike ukuxelela ithini. Maybe we've never said it this before. Kodwa ungaya kwimvana namhlanje. You can go to the Lamb today. Ungabisaya eKalvari. You must not go to Calvary. Yakuyela imvana eKalvari. The Lamb has already went there for you. Wena iya kwimvana. Just go straight to the Lamb. Ay, ay, ay. Hallelujah. Hebrews chapter 10 verse 14, sike sifunda iBhayibheli. MaHebheru chapter 10 verse 14. Sizayiqala ngesiXhosa, ndiyacela. AmaHebhere chapter 10 verse 14. Kuba ngamnikelo mnye ubenze bagqibelela ngokungapheliyo abo bangcwaliswayo. Benithe ndifunde kubani, bathandeka? MaHebheru 10 verse 14. For by one offering he has perfected for all time. Hayibo, bazalwane, Amen. for all time. For all time. For all time. Those who are sanctified. Aba bangcwelisiwe. Hayi man, ndizixolele. Let me forgive myself. Bendiba ndizawuthatha ii-points zibe mbini, hayi hluleki. Sawuhlala kule. Amen. Ofuna ukundiva aphinda abuye. You must come back. Hayibo. Ngomnikelo omnye By one offering, ubenze bagqibelela. he has perfected. Andikwazi ukutolika nama. Kuba ngamnikelo mnye ubenze bagqibelela ngokungapheliyo. Ngokungapheliyo. Forever. Into sindisi konto sindisiwa. Ke ndithethe naye yedwa into sindisiwe. Let me talk to the saved one. Ubusazi uba ugqibelele. Do you know that you are perfect? Ubusazi uba wenziwe wagqibelela. Do you know that you were made perfect? Not ukugqibelela nje. Not just to be perfect. But ngokungapheliyo. Forever. Perfected forever. Ngokungapheliyo. Forever. Zanginezono sasitsho konsathi. Hey, zazizininzi yeha. Zaya. Zanginezono. Yona ke nditsho ibhayibhayi yasekhonsathini ngabhoreka. Amen. Senayo kodwa. Hallelujah. Yabona njengusindisiwe. As you are saying, Yabona ke ngifuna ukuthetha nje. I just want to speak. Yabona njengusindisiwe. As you are saved, wenziwe wagqibelela. You were made perfect. Ngamanye amazwi, In other words, xa uThixo ekujonga, when God looks at you, akaboni chaphaza. doesn't see any stain. My Lord. Kodwa naxa uzijonga wena, But when you look at yourself, uyawabona amachaphaza. you see the stains. Kodwa yena xa ekujonga, But when he looks at you, hayi, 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 hayi. my Lord, Akaboni chaphaza. Doesn't see even a single stain. Because njeba ekugqibelelisa nje. Because as he perfected you, Ukugqibelelise ngonaphakade. he perfected you forever. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, sir. Amen. Hallelujah. Amen. Ah, Nam ndithandiwe nguThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Ukhona umuntu osindisiwe? Kunini basothusa abashumayeli. Ndingomnye wabo ndibalisele sendidukile. Amen. Singazange ngixolele ngemini ndizivile. Hallelujah. Ndithi I am saying, xa uzijonga wena when you look at yourself, unendawo ozibonayo uba hayi there are parts that you see that you are no. Uh-uh. Hayi khona. No. Kodwa uThixo xa ekujonga But when God looks at you, ubona umntu oclean. sees a clean person. Niyazi ukuthi abantu beye kusindiswa abanye Do you know why other people they backslide? baxakwa zeento abazibona apha kubo. It's because they see, it's because of what they see in Bathi themselves. angeke. And they will say, no. Abantu endikhonza nathi ngathi bangcwele kakhulu. The people that I'm with, it's like they are saying. Mandixele nawe ufuna ukuyeka ukusindiswa. And let me tell you, even you who are thinking of Uyabona le nto ibona abazali ngathi baklini ukudlula abanye. this thing that you see to other people that Angike niyibone nalento they are bathandeka. clean more than you. Kunabazalwane xa ubajonga Thixo ingathi ndinga. There are saints, when you look at them, you will like want to be like them. Masibahlebe ke aba bazalwane. Let's gossip them. uThixo uzosixolela. God will forgive us. Niyazi uba nabo xa bekujonga babona le nto uyibonayo kubo. Do you know that even them, when they look at you, they see Ngoba what you see? sonke Because all of us, senziwe sagqibelela we were perfected ngokungapheliyo. forever. So xa ubona le nto uyibona kumzalwane When you see what you see from your brethren, umbulele uThixo. you must thank the Lord. Thixo ndiyabonga ukubeke esisipili soba ndizibone. You must thank the Lord that God has placed this mirror Ngoba for le you nto to see. ayiyo lo mzalwane Because what this brethren is, ndiyiyo. I am also. Woo, hallelujah. Okay. Kuzawuncedakala naba hayi khawusiyeke ngobani abaphaphayo enkonzweni. Amen. Yabo abantu abazalwane bathetha kanjani? Those people are talking like that. Babona abantu abaklini ukudlula bona. They see people who are more clean than them. Ndaweni wabavuyele ukuzibona uba kanti ndinje. Instead of being happy that they see themselves through those people. Wabe wabaphakela abantwana ekhaya amaphiko bobabili. Have you ever given the kids, both of them, same meal, same meat, Wings. the wings? Amen. Amen. Kodwa ube nengxaki wena mzali xa ubabhekile. But you get a problem when you look at them. Omnye ubona ingathi iphiko lomnye likhulu kunene. And then one of them will see like his wing is bigger than the other one. Oh, hayi ndiyajikisa ndithetha nabantu abangabo abantwana. Yazi ndithethe kutsho ukuthi aniyo target market. Ndithethe ebantwini abarongo abazi babantwana thina. Ngoba kwabona zange babe ngabantwana. Ndithetha neengelosi, apha iingelosi zawusi-understandisa kanjani. Amen. Kufuneke ngoku ubabonise uba le nyama iyalingana. And you need to show them that this meat is the same. This Yenza meat loo is the nto ke same. namhlanje. That's what I'm doing right now. Yenza loo nto namhlanje. That's what I'm doing right now. Akekho ngcono kunomnye. There is no one better than the other. Singcono We are all better. ngokufanayo Same way, phambi kukaThixo. in front of God, in the eyes of God. Oh, ibe seyithi iBhayibhile. And the Bible also says, Aba ke kuthethwa ngaba bangcwelisiwe. and these people that we're talking about are those who have been sanctified. Aba bantu abenziwe bagqibelela ngonaphakade. Those people who were perfected forever. Ngaba abangcwelisiwe. It's them who are sanctified. Ndiyazi uba ziyaphakama izandla xa kumnandi le. Amen. Ndicela mna ke ndiphakamise izandla namhlanje. Othi I want you to lift up your hands if you say, Mna ndingcwelisiwe mna. That I am Selibona izandla sanctified. zawujonga nje apha elayithini ize indichole. Amen. Uyambona lo ngazibona ngicela kakhulu ucinga uba unjani yena. Bazalwane, Amen. niba negiya ndiyihlisile Amen. ngoba ndifuna undive. Amen. Ndifuna undive ngoba xa ndinyusile igiya sigijima sonke. Amen. Ngondingutata uJoe Lufafa. Amen. Bahlalise phantsi abantu. Hallelujah. I-radio transcribe leyo. Amen. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Mhlawumbi ndisezawungena kabanzi kodwa Maybe I will go deeper, but ukungcweliswa being sanctified, akuyonto yenzayo. it's not what you do. Ukuba ngcwele To be holy, akuyonto oyenzayo. it's not what you do. Akuyonto oyenzayo ukuze ube ngcwele. There's nothing that you do in order for you to be holy. Ukuba ngcwele To be holy, yinto yenziwe. it's something that has been done in you. Yinto le oyenziwe. Something that God has done in you. All right. Amen. Bendithe iBhayibhile mayizithethela ndithi. I said the Bible will speak for itself. All right. Efese 1 verse 7. Ephesians 1 verse 7. Someday, maybe tomorrow, we'll be marching to the promised land. Someday, Someday, maybe maybe tomorrow, we'll be marching marching to the promised land. Funda ke. Efese 1 verse 7. Esinayo sikuye inkululeko ngokungahlawulelwa ngegazi lakhe. Ngoku Ngokuhlawulelwa ngegazi lakhe, sorry. Ukuxolelwa ke kweziphoso zethu ngokobutyebi bobabalo lwakhe. Hayi sukani madoda. Amen. Bazali bendiye ndatsho uba sizo-updata i-software. I said we are here to update the software. Andithi ifowuni yakho xa icela uku-updatwa uyalinda. When your phone wants you to update it, you wait. Hallelujah. Because khona lo msebenzi sawenza Because there's something that is still doing, wokusihlaziya. that is to renew itself. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses according to the riches of his grace. Hallelujah. Andithi sikule ndawo yokuba umnqamlezo usizisele uxolelo lwezono. We are in this, the cross has brought the forgiveness of sins. Izono zethu zixolelwe ngonaphakade. Our sins are forgiven forever. And inzima bazali because ngeke siyikhole uba kanti ivangeli lilunge kangaka. It is hard because we cannot believe that the gospel is so good. Omnye umfundisi, omnye utata uyabuza omnye umfundisi. One brethren will ask another pastor, Khohlwe nje lo mfundisi. I just forgot the Enye nje pastor. yengqondo lapha eSouth Africa. Uthi ingaba umuntu onesono He asked, is it the person who has the sin afe, when he dies umuntu osindisiwe afe and the one who is saved dies kweso sono akuso ngelo xesha. or in that sin? Uthi ke ngoku umbuzo, And the ngaba question, ke mfundisi lo mzalwane wakho uya ezulwini? is that person going to heaven? Yatsho laa nto i-bold and handsome. That person said it. Yathi akayi. And that pastor replied, no, he will never enter heaven. Akayi. Uyabuza ke laa tata. Oh, ndimkhohliwe. Uthi sona sinye. Just one sin. One. Just one sin committed. Ukuqumbela nje omnye umzalwane. Or maybe to be angry at Seyawuthi someone. bafe sequmbile akayizwe. And then if he Ithi dies, akayi. and then this But pastor iBhayibhile said, yami ithi, no. ithi yami iBhayibhile. But my Bible says, Izono zakho zixolelwe. Your sins are forgiven. Ngonaphakade. Forever. Not daily. Not every day. But forever. Forever. And elaa gazi laphala kwakanye. Funa unike enye. And that blood was shed once and for all. Alimane liphalala. It's not like shedding every day. Ngathi ndiphantse ke ngoku. Amen. Ke ndahamba engcini khona le mbovane mane ngcini. Amen. Ngeke mna ndiyazama ithini abantu abasindisiweyo. Hallelujah. Igazi likaYesu. The blood of Jesus. Aliphalali every day. It doesn't be shed every day. Laphala kwabanye. It was shed once and for all. And for all. UYesu amane eCalvary eyofa. Jesus doesn't go every day to Calvary to die. Xa kuthiwa alisoze laphela amandla. When we saying his blood will never fail, Akuthethi uba liphala every day. It doesn't say it gets shed every day. Kuthethwa uba yinyani le nto uYesu wayeyitsho. It just means it's the truth what Jesus said. Ethi kugqityiwe ngoku. He said it is finished. Uthe xa egqiba uthi kugqityiwe. After he said it is finished, bamsengcwabeni. They took him to the tomb. Sezayichaza na. We're still going to explain that. Sagqibela esengcwabeni wavuswa. And then after the tomb, he was raised. Ngoba utheni eCalvary? Gqityiwe. Because he said at Calvary, it is finished. La kugqityiwe. That it is finished. Uthetha ngesiXhosa. It means ubhatelwe ngokupheleleyo. It was paid in full. Hallelujah. Ityala lesinalo kuThixo lesono libhatelwe ke ngoku ngokupheleleyo. All our sins were paid in full. All our debts. Yile nto uYesu ngoku ehleli. That's why Jesus now is seated ngasekunene sikaBaba by the right hand of the Father. Abantu abaninzi abasindiswe bacinga uYesu uhleli yedwa. And lots of people, they think Jesus is just seated there alone. Bendike ndatsho mandivula. I once said, uYesu akahlalanga yedwa. He is not just seated there alone. Sipha kuye ngoku. We are with him right now. Mfundisi, Pastor, othi ngoxa ndinokufa. If you say, if I would die now, ngenxa yesono bengigqiba kusenza, because of the sin that I've just committed, andiyi ezulwini. I'm not going to heaven. Iphi ke ngoku into ethi siyakwazi ukuphuma pha sizapha? Where's this thing that says we can come out from Christ? Ndicela ukunika iBhayibhile. Ndiyazazi iicawe zethu zithini. Ndicela ukunika iBhayibhile. Let me give you the Bible. Niyakhumbula Yesu ethi, Nkosi, ondinike bona balapha esandleni sam. Remember when Jesus said, those people you've given me, they are in my power. And akho mntu onokubathatha. And no one can snatch them from me. Akho kwanto onokubathatha. Nothing can snatch them from my Abantu hand. bayaziphumela entsindisweni. People, they leave themselves. Bayaxoxa bendikhutshwe ngubani. They lie when they Uyesu uthi say ayenzeni they loo nto? went out because of someone. Ndithethe entsindisweni, uthe caweni entsindisweni. In salvation. Not in church, but in salvation. Hallelujah. Amen. Ngoba uxolelwe ngonaphakade. Because you are forgiven forever. Ndani bazawufika yini kulaa ndawo? Bendisazi uba naxa uYesu ebuya ezolanda ibandla lakhe. Do you know even when Jesus comes back to Akazi ngodaba lwezono. fetch his church, it's not because of the sins. Uzothatha thina. He is just coming here to fetch us. Ndicela uthethe nomntu osindisiwe kule mvuselelo. Let me talk to the saved people. Ubusazi uba ingxaki yakho ngoku inye. Do you know that your only problem now is Nje umntu etripartite nje, ebuthathu emnye. As a person is three in one. Awunangxaki nenhliziyo yakho, nelingaphakathi. You don't have any problem with your heart or your inner man. Hayi, awunayo. You don't have. Ingxaki ngumzimba kuphela. Your problem is only your body. Ndithetha ukuthini? What do I mean? Into ekusele uba itshintshwe ngoku. The only thing that is yet to be changed. Imizimba yethu qha. It is our bodies only. Kuba iBhayibhile uhamba nayo kakuhle. If you just follow your Bible, Into esele uba itshintshwe. the only thing that is yet to be changed, Imizimba. it is our bodies. Ngaphakathi, Inside, we are glorified. We are glorified. Already. Hallelujah. Ngoba ingena ezulwini into engekho glorified. Because it doesn't end. Ayingena. We are there right now. Siphaya ngoku. We are here right now. Silapha ngoku. Are waiting for our bodies to receive their glory. Silindele imizimba yethu ifumane lo nkazimulo. Hallelujah. Insindiso inzulu. Salvation is so deep. Insindiso inzulu. Salvation is so deep. Sisimanga. It is so amazing Kuba njengoba ndihamba apha emhlabeni nje. that as I am walking in this earth, Ndembethe inkazimlo ngaphakathi. I have the glory inside of me. Ngaphakathi ndigqibelele. Inside of me, I'm so perfect. And ndigqibelele ngonaphakade. Perfected forever. Hallelujah. Jesus, Kugqityiwe. it is finished. Ndinikwe elo. It is finished. Kugqityiwe. It is finished. It is finished. Kalabosa, Mayanda Kasaya. Hayi gqityiwe. It is finished. Ah, ababingeleli beTestamente endala. The priests of the old covenant. The priests of the old covenant, Babehleli bemile they were standing ngoba babesebenza. because they were all working all the time. Ndithetha ububingeleli phantsi kukaAron. And I'm talking about the priesthood under Aaron. Babebhizi. They were always busy. Kodwa uYesu xa efika, But when Jesus came, umbingeleli omkhulu the high priest, akaphumanga kwindlu kaAron. it didn't came from the house of Aaron Ngoba indlu kaAron iyasebenza. because the house of Aaron is working. Uze waphuma kwindlu kaDavide. He came from the house of David. Endlini kaDavide kwaphuma umbingeleli omnye. From the house of David came Eke wawenza umsebenzi wawugqiba. a priest and did the work and finished it. Wathi esuka And after he has done it, wabehlala phansi. and he sat down Ethi niyabona and he said, "You see, bendinyanise xa ndithi ugqityiwe. I was telling the truth when I said it is finished." And njengoba behleli kanje ngoku As he is seated like that, iBhayibhile yam neyakho our Bible says kwincwadi yabaseEfese in the book of Ephesus, kwincwadi yabaseKolose in the book of Colossians, ithi sifihlwe phaa kuye. he said, "We are hidden in him." Ubusazi uba Do njengusindisiwe you know that as you are saved, njengangoku uhleli ezulwini right now you are in heaven? izulu lihleli kuwe Heaven is in you because ugqityiwe apha ngaphakathi. because you are perfected inside. Ah, it is finished. It is finished. Gqityiwe apha ngaphakathi. It is perfected inside of you. Gqityiwe. It is finished. Akutshongo. It's not me who says it. Who says it. It is the Bible. And iBhayibhile ithetha isimanga. And the Bible is saying something miraculous. Ithi uYesu xa esinika uxolelo When God gives us peace, ithi usinike ukukhululwa redemption He gave us redemption noxolelo and forgiveness ngexesha elinye. at the same time. Ndifuna singene kulaa litmus test. Let's go into that litmus test. Ngexesha elinjani? Uhlangulwa nokuxolelwa Redemption and forgiveness, zizinto into enye leyo. that's the same thing. Ngamawele zihamba zombini. They are twins, they go all together. Nokuba ungandikholwa xa ndithi uxolelwe mama tata, Even if you didn't believe me when I said you are forgiven, kodwa uzondikholwa ngoku. but you will believe me now. Akekho umntu osindisiwe No one is saved omane ethi daily who says daily ndikhulule. that, "Lord, redeem me, redeem me." Akekho umntu othandazela ukuhlangulwa nguYesu sesindisiwe. No one says, "Lord, redeem me, pray, redeem me, Lord," while he's saved already. Base babhala iculo. They have already written a song. Bathi hlengiwe, hlengiwe, hlengiwe ngegazi By the lemvana. blood of the Lamb. Hlengiwe, hlengiwe, Amen. yenziwe sengaba ngumntwana. I was made. Batsho njalo. Akekho umntu osindisweyo every day othi Lord redeem me. No one who is really saved every day saying, "Lord, redeem me." Because it is finished. Because it is finished. But every day But every yonke imihla, abazali bathi Lord forgive me. they say, "Lord, forgive me." Uyiyekela ngele part redemption ngoba zihamba zombini. Why do you leave that part of redemption? Because it goes hand in hand. All right. Uthini ke ngoku, Mkwena, singaliceli uxolo kuThixo? What do you mean? Yabona, ndiyayichitha le cawe, ndiyayichitha le cawe, funa nabavisile ngabaphinde babuye, kuba ndiyayichitha. Amen. Into eyitshile iBhayibhile ithe repent. The Bible says you must repent. Guquka. The Bible says repent. Ayikho indawo ethi cela uxolo daily. There's nothing that says you must ask forgiveness every day. Ithi guquka. But it says repent. That is xa ubona le nto erongo yenzayo. If you see something wrong that you're doing, ithi iBhayibhile yeke. The Bible says repent. Ithi yeke. It says repent. Guquka. Repent. Ukuguquka. To repent. Ukutshintsha ingqondo. It is to change your mind. It is to shift your mind. It is to shift your mind. Ngoku ndicinga ukuyoweba. Now I'm thinking of going to rob. Ayithi iBhayibhile Nkosi ndixolele kwezi ngcinga zam. It doesn't say, "Lord, forgive me." Ithi yeka. It says repent. Stop it. Sihleli nabantu abathanda izono nje yiloo ngxaki. The reason why we are with those people who love sins is because of that problem. Bathembe ukuyocela uxolo. They just know that they will go and ask for forgiveness. Kanti iBhayibhile ithe change. But the Bible says repent. UPawulos uthi isela. Paul says the thief. Isela. The thief. Sinabazalwane abangamasela abebayo. We have people who are thieves. Bacela uxolo njalo xa begqiba kweba. They will ask for forgiveness every day. Kodwa uPawulos akathi cela uxolo xa ugqiba kweba. But Paul doesn't say you must ask for forgiveness. Ithi owebayo ke. He says those who are thieves makayeke. must stop. Ahambe ayosebenza ngezandla zakhe. And go and work with your own hands. Abele abahluphekileyo. And give to the poor. Uyayibona insindiso ipowerful kanjani? You must see how powerful is the salvation. Itshintsha umntu owebayo abe luncedo. It changes the one who is a thief and makes him useful. Ithi iBhayibhile IBhayibhile lithi ohlutshwa ziinkanuko zenyama. if you have a problem with your lust, already sowuzibethelele eKhalvari. you are already crucified it at the cross. But they will keep coming knocking. They will always come knocking. Ithi yonke iBhayibhile kuwe. The Bible says to you, awazi na don't you know ube ufile mayelana le nto. that you have died? Ewe, ayifanga yona. It is not yet dead. Kodwa wena ufile. You died. Wena sowuphilela uThixo ngoku. Now you live for God. Xa iqhamka laa nkanuko iza kuwe. When that lust comes to you, Ithi incwadi yabaseRoma 6:13. the Bible says in Romans chapter 6, Nikela amalungu omzimba wakho. you must give your members of your body Abe zii-instruments zobulungisa. to be the instruments of righteousness. Suwanikela. Don't give it to Abe zii-instruments zesono. be the instruments of sin. Xa sowusindisiwe. When you are saved, Do something. you must repent. Theni nabantu abakhonza ezicaweni ezisindisiwa. I'm not talking about those who are just going to. Theni nabantu I'm abasindisiwe. talking about the saved people. Theni nabantu abasindisiwe. I'm talking about the saved people. Xa usulwa yinyama. If your flesh, Akho nto ethi fasta. there's nothing that says Akho fast. nto ethi gijima uzihlambulule ishini. Nothing that says confess your sins. Akho nto ethi cela imithandazo. There's nothing that says you must ask for. Ithi repent. It says repent. Uyayazi iproblem iphi? You know where the problem is? Kukungazi. You don't know. It's Le nto ignorance. ethi uPawulos anazi na. That's what Paul says. Don't you Nide know? nenze kanje baze nibe mdala nibe njanazi. The reason why you're doing this is because you don't know. Hallelujah. Le nto sihlupheka kanje entsindisweni. That's why we are so poor in the salvation. Limikhuba enkonzweni. We see all these evil things in the Hayi church. kona kule ndawo. Behind the pulpit. Hayi kona kule ndawo. Oh Lord. Because akwaziwa apha. Because they don't know. Nam ndike ndangazi apha. I used to be ignorant Ndiphethe even iBhayibhile. before. Ndiphethe iBhayibhile endibuzayo uba While I ndazi was na. carrying the Bible that was asking me, "Don't you know?" Anikakhathali. Are you not yet tired? Niyabona ndibonisa nabantu abadala akundim bazalwa ndingeniwe. It's not me. Xolo bantu abadala ndingeniwe emoyeni wam lilizwi lakho nkosi yam. Hallelujah. Funa uba mntu ozomdala uzophathwa kanambeko la mfana uyatsho yena nje kodwa kwada kwada. Amen. Nikhona na? Are you here? Nikhona. Are you here? Ikhona isicima bantwana. Awusazi ke wesingqondo. Ikhona lesebehlaza. Oh, that's so. Abazali benze u1 John chapter 1 verse 9 isicima bantwana. They made First John Sunlight mabizwa sabe. the sunlight. Ila verse u2 verse 8 wakhona uyayazi emlindweni. Uba sitasimaso bekhazi kwethu. If you say you don't serve sin, you are just deceiving yourself. Unyaniso ayikho kuthi. And there's no truth in us. Amen. Kutsho abanye babeyizwa emlindweni bayayo asibhaqile yonke siyomphendula ngeBhayibheli. Amen. Kodwa uba sithi sizivume. And if you confess our sins, Yho. Thembekile, He is so faithful. ulungile. He is so good Basixolele kuko konke to ukungalungisi. forgive all our sins. And that's the truth. And in Yande, But kula chapter but in that chapter, uJohn John wayedila nabafundisi bobuxoki he was dealing with the false teachers abathi umuntu akanakwasono. that says a person has no sin. Umuntu osindisiwe soze ayitsho loo nto. Nawe uyayazi. A person who's saved will never say that. Ngeke umuntu osindisiwe athi isono sikho. No one who is really saved will say there's no sin. Uzuyibona uba la verse ayithethi ngathi. In order for you to see that that verse is Kayevula uJohn kuverse 1. when John says in verse 1, Uzama ukubacacisa kuYesu weza esenyameni. Ngoba ikholwa into kuYesu weza esenyameni. he's trying to explain to them that Jesus was incarnated, he came as a flesh. Kwakungabafundisi called Gnosis belo xesha. Abolwazi knowledge le gcwele pulpit still namhlanje. Amen. Ufika umuntu ethi hayi mntana ngeke uye kule nto ndithi namava le. Uyabona wayefika wathi namava undidike undigqibile. They will talk about their experience. Ngoba sizange kumava akho We apha. are not here for your experience, Especially pulpit. especially behind the pulpit. Ungandinika amava akho xa sincokola ngoba ngusiyanolala. You can give me your experience when we're just talking, Apha you are an ambassador. but behind the pulpit, you are an ambassador. Uthatha amava kaThixo. You must talk about the experience of God. Nandaba noba kudala uhamba phambi kwam naka. Ndifuna phambi kwam Doesn't kanjani. matter that you have been in front of me for so long. So la chapter idila ngaloo nto. That chapter is dealing about that. That is why ezamtshintsha igiya uJohn kuchapter 2. That's why John who says in First John chapter 2 athi bantwana he says children abayeke ngokwabo. he doesn't talk about those ones. He's talking to us now. Yiva uthi xa ithetha ngathi. See what he's saying to us. Uthi yazini ke uba uthi ke mama uthi uthina njani uthi ke xa sethetha nabazalwane. Eyi Nkosi yam. Hallelujah. Le nto ke bathandekayo ayikho kulaa preparation ihambile engazobivela. Amen. It's not part of my preparation. Hallelujah. Amen. Xa singene kuchapter 2 John When we are in chapter 2, uthi John, bantu abam ke ndiyanibhalela uba ningoni. my children, I am writing this so that you may not sin. Thothina. He's talking to Hayi amaxoki ebedila nawo. not all these false preachers. Abesethi And then also saw the kodwa uba opposite. uthe wona But if it happened that you sin, yazi you must know sinegqwetha we have an advocate ezulwini in heaven, kuThixo in God, uYesu Jesus, ilungisa. the righteous. Your sins Our sins are forgiven to zixolelwe all time. ngalo lonke ixesha. Eyakho inkonzo Your service, yile singayishumayela epulpit. this is what we can preach behind the pulpit. Guquka. Repent, Guquka. repent. Uye kucatsha uba hayi ndiyazila ukudla. You must not hide or Hayi ndiyathandaza. fasting. Hayi ndiyazihlambulula. Hayi khange uyenze yonke. Ezo zinto uzenza usindisiwe. But wena shift your mind. You must repent, shift your mind. Guquka. Cela niphi imizuzu embalwa ndiyeke. Just few minutes before I finish. Sinabazalwane ke abagijima benexhala bakazi uba We have those saints who are having a problem. bakazi uba ndilungele na Nkosi ukuya ezulwini. Scared that am I ready for Jesus when he comes, go to heaven? Inoba ivesi yokugqibela le. Maybe this is the last verse. Kodwa ndizawuvala ngoku le. Kaloku nam ndingumntana womntwana nam ndithathele. I'm also tired. Kwaziwa ngathi ngokuthunyelwe ingilosi enkulu yakulo Yesu uGabriyeli. Hayi nam ndiyayeka ngoku. I'm also stopping now. Umntu oyifunayo le nto iphelela ndivakashele phayikhaya naphayikhaya ke kugcwale kukhona wena. Hallelujah. Hayi ndizakunika. Sendikunabele phaa ebaleni. Mandibulisa nabadlulayo ndikuyeke ngabo. Amen. Hebrews 10:10. MaHebhere 10 verse 10. Apho ndingaya. Apho Apho. ndingaya. Apho ndingaya. Apho Apho. ndingaya. Apho. Apho ndingaya. Apho Apho. Batsho ndingaya. Apho Apho. Ayisibona. Yaani nibalisele isitori esi-original. Amen. Engasathanga ndawo kule kweliculo andani balithini xa ndazi le ndawo qha. I just know this part of this song. Banditsholo kamnandi abanye utata emngcwabeni. What Yabona into emnandi ivele iyekho. Ngoku kusemngcwabeni akhona banzothi ingoma emnandi lephindwayo. Amen. Kusemngcwabeni. Hayi bayintshomana abantu. Hey, Baba, kunale nto yasemadolweni apha ndiyirhalela. Kunale nto yasemadolweni fike mane le. Hayi, hayi, hayi. Abanye ubona uba bayifunda besebancinci. Nentloko Amen. Ubona, tayela kaloku xa kungena esixekweni. Yobukela. Yobukela. Oh, makatsho ke no. Hebrews chapter 10. Verse 10, verse 10. Yes. Esithe ngokokuthanda kwakhe sangcwaliswa Yho. sondezwa komzimba kaYesu Kristu kwaba kanye. Yho. Hayi ngeke baphendule. Hallelujah. Hayi hayi. Yazi ndizawulila ngo. Njengalaa tata wayenikwa amazwi asixhenxe. Enikwe le ndawo ethi nyana nakunantsi. Tata. Wayefuna umamakhe. Wayefuna umamakhe. Kukhona baba bathi nyoka. Wayefuna umamakhe. Hayi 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 wayefuna umamakhe. Yabona iBhayibhile xa ithetha kanje. When the Bible speaks like Into this, akanandawo. a person has no place. A person has no place. Into eyenza sixolele. What made us to be forgiven? Nqaba. Amen. Mangaliso. It is amazing. Ayikokusondela kwethu kuye. It is not us coming closer to Him. Ukusondela kwakhe kuthi. It is Him coming closer to us. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ubumfundile uverse 10? Khange. Esithe ngokokuthanda kwakhe. Oh good. Khawujonge uverse 10 apha esilungwini. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once and for all. Ukuze ningathi ndimbonile umntwana uhlakaniphe uyakwazi nyhani ke ndandiyidlala ibhola ndiyakwazi ukudribhula. Ngoku uzothola ngoba ubuya nezanto zasegrawundini uzoshaya amathayithaya apha. Funda uvesi 9 into endifuna ukunika ngapha. Nam zange ndiyibone kodwa sendiyibonile ndiyabonga futhi ndiyibone kuqala nindibhatala. Ubuye athi yabona ndiza kwenza ukuthanda kwakho Thixo. Ususa okokuqala ukuze amise okwesibili. Nivile? Amen. Nivile? Ususa umnqophiso wezingaphi ukuze amise osinjani. He takes away the first that he may establish the second. Okay, iphele nguvesi 9. Ayotala okwesibili. Ibe sethi ngima ingena uvesi 10. 10 athi esithe ngokokuthanda kwakhe Comma. NJ. By the which will Eliya gama ethi ngokokuthanda akuthethwa i-choice. Kuthethwa i-New Testament, i-will, i-covenant, Amen. i-testament. Amen. By this testament, Amen. ngalo myolelo, Amen. ngalo mnqophiso. Amen. Nikhona bathandekayo? Amen. By this will, nge-New Testament, nge-New Covenant, we have been sanctified. Amen. Umntu ongenile kulo mnqophiso If you have entered in this covenant, ungcwelisiwe. you have been sanctified. Oh, ungcwelisiwe. Have been sanctified. Hallelujah. Amen. Ayikho eBhayibhelini into kuthiwa kukuqhubeka ungcweliswa. It's not in the Bible this thing of a continuous sanctification. No, there is no such in the Bible as progressive sanctification. No, ngeke uyifumane. Ayikho. EBhayibhelini sifumana i-perfect tense. We have been sanctified. Done. Hallelujah. Hallelujah. Igcwalile. Singcwelisiwe, sengcwelile. Singcwelisiwe. We are sanctified. Awuqali ukuba ngcwele ngoba nawe sowuhlambulule isono ubusenzi. Wenze isono uphakathi ungcwele. Amen. You do this sin Unless ube while you wawa. are already holy. Le ungcweliso oqhubekayo This progressive sanctification, imfundiso yabantu. it is just a doctrine of a man. And ndiyayazi nam ndayifundisa iminyaka nandiyithathe nam ngootata bam. I even preached it for many years. Hallelujah. I took it from other people. But Kuthetha ukuthini ukungcweliswa? what does it mean to be sanctified? Ukungcweliswa kuthetha ukuthi To be sanctified means kuthetha ukubekelwa injongo ethile bucala. to be set apart for a certain purpose. Nanso into kuthiwa kukungcweliswa. That is what it means to be sanctified. Hayi, nikhona bazalwane? Cela basezibiseni balungise, balambile abazalwane. Njani balibazise. Amen. Ndonqena ukuthi xa ndizawugqiba. Ndonqena ukuthi xa ndizawuyeka. Mabe ndiyikhombe ezibizeni zomntana. Themba mntana. Okwangoku akuthi themba ntliziyo. Amen. Uyaginya nokuba uzawuginywa ndicela lento sezofudunyezwa. Nikhona? Are you here? Nikhona na? Are you here? We've been set apart Sibekwe bucala for a purpose. ngokwenjongo. Xa kuthiwa ningcwelisiwe, When they say you are sanctified, ithethwa nibekelwe uThixo. it means we are set apart for God. Let us say you are reserved for God. You are reserved for God. Okay. Xa kuthiwa umntu ungcwelisiwe, When they say you are sanctified, nike ningene kwezi nkonzo ezimnandi, imitshato yinto noba yeyiphi function. If you've ever attended those functions, Kunezitulo ezibhalwayo reserved. there are those chairs written reserved, Kube sekubekwa igama lomntu ozokuhlala. and then will be written the name of the person who will be. That means That means esaa situlo that seat, singcwelisiwe. it has been sanctified. Ngeke sithintwe noba ngubani No one can touch that. ngaphandle kwalozohlala. Only the person who belongs there. Khumtsha, khumtsha, khumtsha. Hallelujah. Hallelujah. Xa kuthiwa ungcwelisiwe, If you are sanctified, uthemba ubekwe bucala it means you are reserved for injongo kaThixo. for the purpose of God. Akho kwanto ozakuthinta No one can touch you ngaphandle kukaThixo. but God. Hallelujah. Wake wabhukha noba yibhasi? Have you ever booked a bus? Wake wabhukha noba yibhasi? Have you ever booked a bus? Xa ubhukha itikiti, If you have booked a ticket bus, liphuma linenamba yesitulo sakho. it comes out with the seat, a number of your seat. Akho nto inokusiphumisa eso situlo. No one can touch your seat. Uba ucele isitulo esisefestileni, If you ask a seat next to the window kufike umntu ophethe lakhe naye itikiti, and comes with someone with his ticket ayohlala endaweni yakho. and sit at your seat, Anixabani mos. you don't have any conflict. Anilwi nokulwa. You don't have any conflict. Uya kuye, You just go to him umbonise itikiti and you show him your lesi ticket situlo of this linegama lakho, with your name, linenamba yesi situlo. with the name of Awuthethi, you don't speak. umbonise itikiti. You show the ticket. Uhlele endaweni engeyoyakho. You are in the wrong city. Le ndawo ingcwelisiwe. This city is sanctified, Mna. reserved for me. Yile nto yenza kusathane ezokuhlasela. That's what is happening to the devil. Ungayifiki usathane. When he comes, Efika amagqwirha. when the witch comes, Efika amaxoki. when those liars come, Befika abazalwane. when the brethren come, Uyesu ajongane nabo. and God face them. Abavezele igama lakho libhalwe kuye. And he shows your name Libhalwe ngegama lakhe, ngegazi lakhe. written by his blood, Batsho basuke. and they will be removed. Yile nto xa ufakaza uthi sometimes. That's why when you testify, you say sometimes, Namangazi. I don't even know Uthi ngiphunyuke kanjani. how I escaped. Namanje ngisamangele. Even now, I am amazed. Kanti uYesu uye wafika. Ah, Jesus came Wathi this one and said, "This one, belongs to me. ungowam." Nako ukungcweliswa. That's what sanctification It means says. belong to God. Ithi ubelonga kuKristu. Yile nto xa sibizela sithi bangcwele. That's why we say saints. Sithi bangcwele. Yes, sithi bangcwele. We say saints. But besingaqondi uba sithini. We didn't understand. Kuba nonokuyiqonda nakungekho icacisayo. Who will understand without someone explaining it? Xa ndisithi bangcwele, When I'm saying saints, sithi you reserved for I'm God. saying you who are reserved for God. You that are set apart for God's purpose. Wena obekwe bucala for uThixo. Yile nto ngeke ndiphinde ndithe emzalwaneni wena soni. That's why I will never say to a brethren, "You sinner." Ngeke ndiphinde emzalwaneni uhlutshwa yintliziyo embi. I will never say again that your problem is your evil heart. That one is reserved. Because you are reserved for God. Xa isitulo sakho sibhalwe ureserved, When your seat written reserved, noba ungafika late, even if you come late, indawo yakho ikulindile. your seat is waiting for you. Glory. Hallelujah. Silisebenzisile eli gama lokungcweliswa. We've used this word sanctified Silisebenzisa njengendlela yokukhula nokufunda. as a way of growing and learning. No. Ukungcweliswa To be sanctified, ayikokuya kuba clean. it is not to be made clean. No. Ukungcweliswa ayikokukhula, It is not to grow. ayikokufunda. It's not to learn. It's not to be matured. Sikhula nje eNkosini, We mature in the Lord. sifunda nje We learn kungoba singcwelisiwe. because we are already sanctified. So ziyofunda eAuckland Theological Seminary ungakhange ubhalise khona. You will never be enrolled in a theory in Amen. those university without being registered. Never. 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 Awukwazi wenza. It will never happen. Funeke wamkelwe. You have to be Kube admitted nendawo ekuthiwa ngeyakho. and you will have admission, your place. Nina nicinga uba eli gama elithi ngcwele lithetha ngcwele. Lithetha ukuba clean. You think this word sanctified, it means to be clean, Ukuba ngcwele, to be holy, ukuba ngokaThixo. it is to belong to God. Weba ngcwele ikhona imiqhele. Saints, there is crown. There are crowns Ixelelwa abangcwele placed for. ngendawo yabo. Hallelujah. Vala mntakamkwena. Vala, Before we close. vala. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile xa uYesu ebuya, The Bible says when Jesus comes back, xa uYesu ebuya, when Jesus comes back, uzobuya engenanto yokwenza nesono. he will not come with anything with sin. 9:28 Hebrews khawulezisani. KumaHebhere 9:28. Nami sendiwika kukhona into omane ndibuza uba 9:28. Amazwi asixhenxe athatha 2 hours bathandile. Hallelujah. Please. Ngokunjalo uKristu esondezwe kwaba kanye Hayi suka ncwadi. Ah, ukuba asithwale Hayibo. asisuse isono sabaninzi. Hayibo. So good. Uyawukuthi okwesibini. Ngaphandle kwesono. Hayi. Haleluya. Athini? Abonakale kwabo bamlindileyo. Sithetha nge-rapture ngoku. We are talking about rapture now. Sithetha ngokuhlwithwa kwebandla. We are talking about the rapture of the church. Xa sebuye ezolanda ibandla. When he comes back to rapture his Xa church, sezosilanda. when he comes to fetch his church, Uzoze engenanto yokwenza nesono. he will come, has nothing to do with sin. Abanye bayofika belingiwe. When others, Ndithetha inyani. they will be tempted. Uyabuya uYesu abanye besahleba abazalwane. Others, they will be still gossiping when Jesus. Kodwa aba bakhe But his own, xa sebuya when he comes, akazoxoxa ngesono. he will not talk about sin. Uzolanda aba bareserve. He will talk, he will take those who are reserved. Xa ndiyolanda ubusethe esikolweni. When I go to fetch Busetsa, Sometimes ufike mdaka. sometimes I see him. Andinaxesha lokumdaka bakhe. I don't care about him. Ndiyolanda unyana wam wabuyela But ekhaya. I'm there to fetch my son, bring him home. Suba necala lesono. Don't worry about sin. Usindisiwe esonweni. You are saved from sin. Xa ubona isono sinkonkoza. When you see the sin knocking, you must repent. On But xa ibuya uYesu when Jesus comes, uzoza he will come, engenanto yokwenza nesono. have nothing with sin. Omnye ubuye eqhutyekiswe yifemeli. Someone will be offended with my family, Akhumbule ijikila limncede. and you will remember that the alcohol. UYesu uyobuya abanye bephambukele eYellow House. Some will be going to Yellow But House, bazawumangala eYellow but House. they will be amazed in the Yellow Bebona House. ibhodlela isakala phansi. Ooh, hallelujah. Andifanga. Ndilibele yicawa kunebhayibhile. Hallelujah. Babona ibhodlela isakala I phansi. will see the bottle going, falling down. Bathi uphi unjongo? They will say, Where is he? Where is he? Uphi unjongo? Where is he? Ngoba xa ebuya uYesu Then when Jesus comes, uzoqoqodela he will laso. not gonna be talking about Because sin. it is finished. Ngoba kubhikiwe. Bani ozothi andimshumayelanga ugqityiwe namhlanje? Who will say, I've never preached? But andihlala esonweni. I'm not saying stay in sin. I'm saying repent. I'm saying repent. Akuhlaliwa apha. We don't stay there. Singathini na thina? How can we Thina sesisindiswe sahlangulwa who are saved and being siphinde sihlale esonweni. and still stay in sin? How can? Vala mkwena, ndivala nyani ngoku. Before we close, UYesu Jesus usisipho sikaThixo. is the gift of God. Umvuzo wesono The wages of sin kukufa. is death, Kodwa isipho sikaThixo but the gift of God is Jesus. Yesu. Is Jesus. Kulapha kuwe. And He is in you. Isipho sikaThixo. The gift of God. Yesu. Jesus. And usesisipho Jesus is still the gift ngoba uyibhatele because He has paid ityala ubunalo kuThixo. the debt that you had with God. Leliphi ityala ubunalo? Which debt you had with God? It was death. Xa uAdam esona When Adam sinned, iyangena kuye yachitha umhlaba wonke. what entered in him and entered to the whole earth? Kwangena ukufa It was the death ngenxa yesono. because of sin. Amabandla asayithinta indaba yesono namhlanje amanye. The churches doesn't talk about sin now Ngokuhlukumeza abantu. because we are offending people. Ungamhlukumeza njani umuntu ohlukumezekile? How can you offend people who are already offended? Ngoba isono Because sin, yinhlukumezo. it is offending. UYesu Jesus eCalvary at the cross, esazi uba ngeke sikwazi ukubhatala. knowing that we will not be able to pay the sin, Wathi bawuthuma mna. he said, Lord, send me. Hallelujah. Jesus, Ndiyoma endaweni yabo. I can stand in their place. We were not there. Asasingekho pha. We will never be there. Ngeke futhi sibe pha. Literally speaking. Ngokwa-literal. But uYesu was there But yena wayepha. as our substitute. Eyi-substitute yethu. Wayephaya Wayepha, he was there. elibambela lethu. He was standing in our Ngale place. mini usindiswa When we were saved, wangena endaweni yakho. he stood in our place. Xa ekubheka uThixo When he looks at you, wathi akanatyala. he said he doesn't have Ngoba any sin ungenile ekufeni kwakho. because he entered in the sin. Inkokhelo yesono The wages of sin, kukufa. it is death. And Jesus died And uYesu wafa for sin. For isono. Xa sebuye wesibini, When he comes for the he second will have no reference to sin. Akazuba nento nesono. Uzolanda bakhe. Ngoba he came to his own. Uzolanda bakhe. He came to fetch his own. Uzolanda bakhe. He came to fetch his own. Sinatyala phambi kwaThixo thina. How we have no step up to God. Okule ndixele oomama abadala umntana Let wam. me talk to the old. Niyeke nimane nithandaze nimane uThixo sonile phambi kobuso bakho. Hallelujah. Umuntu omdala athandaze ke uza. Yebo nje senditshilo ngoba ndinganyeka omnye athandaze nam. Ngingatsho ndiphe ndimanga nje. Thixo sonile phambi kobuso bakho kodwa siza kuwe Thixo esingobani thina. Akasazi noba ungubani. Babe bancinci. Hallelujah. Esingobani thina Thixo uba singeza kuwe. Asiyi kuThixo. We don't go to God. Sikuye. We are in Him. Asiyi. We don't go to Him. Yo. Ndishumayele ixesha elide ngabomi. Amen. Bendilungisela nee-visitors singaziphakeli into encinci. We're making sure that the visitors they get Abanye mhlawumbi the asawungena full esixekweni. meal. Yeah. Kodwa bangena esixekweni evuthiweyo. They must go to the area being fed, well fed. Wawuwangena wena kwigild wena. No, not yet. Oh, wawelokholwa. Cela sime ngenyawo. Amen. Let's stand on our feet. Into esiyimela ngenyawo. What we are standing for, Sizobulela umsebenzi waseKhalvari. we want to thank the work of the cross. Uzobulela ngale ndlela ova ngayo wena. You're gonna thank Him the way you feel. Masithandazele. Let's all pray. Kulungile msindisi. Lungile bawo. Lungile. You are great. You are great. Jesus. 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 Siyabonga. Siyabonga. Thank you, Jesus, for the work of the cross. A finished work. Where nothing can be taken or added. Nothing. It is finished. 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 The battle is over. It is finished. There will be no more. It is finished. It's the end of the contract. It is finished. And Jesus is Lord to the glory of God the Father. Jesus alone. Jesus alone. Jesus alone. Even when you come get the second time, you will come, Lord, with no reference to sin. Coming for those who are eagerly awaiting for you. And I'm one of them. I am eagerly awaiting for you because I know when you come for me, there won't be any difference to see. Because at the cross, we did it all. Jesus paid. Oh, hallelujah! Unto him I owe. Unto him I owe. I owe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. You did not put my sin under the blood, but by your blood, you wipe away. You wiped away my sins. Nentukane ephuma nentshonalanga izono zam zikudeni. Ngoba kudala kukhoze juma ngegazi lakho. Kodwa wazosuka. Wasithatha wazosula. Wandibaza wathi ndingowakho. Hey! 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 Haleluya! Ndiyabulela kuba ndinombhalo othi ndingowentliziyo yakho. Ndinombhalo othi I am reserved for God. I am set apart for God's purpose. In the name of Jesus. Thank you for the cross. Thank you for dying for us. Thank you for paying the price. By your blood. Through your blood. Into your presence. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Indaba yokusindiswa ilula kodwa yona inzima. Uba sinaye umuntu ongekasindiswa phakathi kwethu ilula le nto. This thing is simple. Vula inhliziyo yakho. Yesu ngena ndisindise. Simply. Jesus. Yesu ndisindise. Jesus save me. Yesu ndisindise. Jesus save me. Ndisindise. Save me. That's it. That's it. That's into ayifunayo. Yiyo nje. Ngoba abayokukhuleka egameni lenkosi bawusindiswa. Those who pray in the name of Jesus will be saved. Nami ngiyamangala xa usecaleni kwakho. Ngiyamangala uyenzela. Ngiyamangala. Oh. Ngiyamangala, yeah. Ngiyamangala nami. Ngiyamangala nami. Ngiyamangala nami. Ngiyamangala nami. Ngiyamangala nami. Ngiyamangala Nkosi. Ngiyamangala nami. Ngiyamangala nami. Ngiyamangala nami. Ngiyamangala, ngiyamangala. Hallelujah. Hallelujah. Inkosi nisikele bathandekayo. Inkosi nisikele bangcwele. Amen.